Orasma dihamu sudi akadongan pajupak kita muse di pertanyaan pala roha di kanal YouTube YKB GKI TV. Hatorangan hatani debata sipa husor-husor nerohatta ima nasian buku wasiat namarodolan hot maniuk sulu-sulu haporsiaon. Nah di enet sian buku Heber 10 ayat 32 saha tu 30 sia. Jala nagabe ayat sipatuduna ima ayat 35. Nama dok. Ope unang ma bolok kamu hiras ni rohamuna ai belgado upani i. Ulahi. Ope unang mabolok kamu hiras ni rohamuna ai belgado upanii. Hatiha topu mitop lapu listri akadongan dangadong sodang ni agia ahape mani gorudu do pikiranon alana sobino to takkas di dia hajong-jongan nila jala tu dia lakka honokon. Ia tinutut nilakahon dinahulum na maripoti-poti boy masa do marabulun alay bungro sodang manigor hatop do botoon tu dia ma patukna silakka honokon. Panurat ni surat Heber di bagasa tulus ni rohana mandok pabua dang namura mangutuk Kristus. Hira namar dalan mangaloai do ganuk halak na persea. Naik ko mangadupi akka namaralo tuha perseaon. Ia sutubuha perseaon jala madili o matinggam jala mabo ha perseaon. Lam tunarumua muse hanguluan na. Sialani hapor siautai ikut torus do pertuju tu Kristus naneng romuse di bagasa kamonangan dohot hamuliauna. Inoroni ikon hapor siaoni do torus sitio pod dinguluan dada tadilian. Tutu do umaol do dapat dimutos sian na mga lului manang majalo agi dia ukado dalanan na asa hirasa roha padi mundimuton asa khota porsiaoni pakai maha porsiao gabe sulu-sulu nama cari kot di bagasan perdalan ningodu naso saya terus di bagasan natoranon ia sorap kosinod dan niha porsiaoni labli do kita marnida dia jala na tu dia kita mangalak kanus ala itu tu siala ni sulu-sulu ha porseaon gabe jamot do kita madalani dalan nasitong menuju tu ala bobo do ada neo ni ngulu na dilehon Tuhan. So mani majolo pertanyaan atas dari onak karungan unang lupa like, subscribe, jala sagigon tu akadongan na asing muse. Di pasu-pasu Tuhan Yesus ma kita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.